Zdaj pa je. Paste. Bolj na sredino je treba. Prav si to. Niso ne se vete, kak na hrib za pobrati. A si kaj pomagala? Ure, hrib pa smo ga jaz delala. Delala zjutri do večera. A zdaj pa danes pa ne bi pomagala? Ker tudi tebi je velik. Pač imamo drug za pobrati. Aj, so hribi tam pri vas, a ne? Ja. Tle je boljše, kaj je ravnina, a ne? Dela pa gremo, pa dela pa bomo šli. Pot bomo vojni. Ja pa šmažo za to pa kaj pa. Bomo se mi tako Treba pa pijana. A ste dobro opravili delo? Vse pograbili, polna kladalke, joj. Zelo pridni. Delaš pa zelo velik na cilj, ne to postava, ne. Zato je treba zmer pograbiti zelo velik, ravno vrsto, ka traktor pole vse, ki je krivo, tudi ne more spiti zaviti, pa ne pobere nič. Ne gledalka.